Rimchaksoa sakantikon, ia Mr. Vinod Gaming channel-ona, indake ripengrang ia da·o custom kal·enga. Da·ode Peak-ona gari ra·doanggipa dakemna chinga video tarina iako ra·baha. Indakemna Garogor Gaming Boost, indakemna bini channel description link-o donga. Saobarang nikchanggenchim ong·ode bini channel-ko, A·chikrangoniba saoba ka·kujagenchim ong·ode subscribe ka·kujagenchim ong·ode channel-ko subscribe ka·atbo, indakemna Garo Blood 10 donga. Bini channel-de Willy Gaming, indake bini channel-ko subscribe ka·atbo. 1K gapna bang·jaha, indakemna da·o chinga friendly match-a darangba gojawa ianode. Aia goenga RC mode-ara goengade are gojawa nengachim. Aia rules kori ja·rikna nangachim bisongara. Indakemna bisongo kal·ake rona screenshot ka·anggen. Intango group-o mo. Indakemna ia Willy Gaming ne, Willy Gaming giba Garo Blood 10-de. Indakemna ianode, aianode dakgrike rosrang ia. Gonabe ianode video tarinasa. Anga gimik YouTuber-ni channel-kon share ka·na nimna ianona video tariatengachimba. Iako kal·atengachim. Indakemna ripengrang, na·simang saobarangde chanchinaba donga mainaba kal·jengaba game nimna. Anga da·o September jaonisa ka·gen. Anga da·ode ia number 10 aro ia bisongni manderangni channel-ko share ka·na re·bachim, da·ora kal·a namikprang ong·enga. Gogipa goaenga, dakgrikgipa dakgrikaenga. Indakemna da·o anga September jaonisa a·bachenggen, angni YouTube-kona re·baande. Da·ode anga ia manderangni channel-ko share ka·a gita re·baia. Indakemna aro manderangni channel description link-o donga ne. Na·simang re·ange subscribe ka·atbo. Mijalo WhatsApp-o agangipaba donga. Indakemna mijalo WhatsApp-o aganggiparangkode anga da·ode donatjaha. Anga gimikkon delete ka·atpajok, maina September jaonisa anga a·bachenggen, unigimin gimikkon gital dakpilgen. Da·ode anga ka·kujawa ne. Anga YouTube-ona re·bajokode direct re·baran anga na·songna giveaway ong·atgen. Da·o gita nike gari ne. Kali garichi buya man·a nanggen. Last ranking-ona kingkan garichi buya man·a nanggen. Nike saksan ong·e man·jawa. Indakemna anga na·simangna tournament-ko direct-an ong·atingen. Anga YouTube-ona da·o September jao re·bapilgen. Da·ode anga man·dikkuenga ne. Da·ode anga man·dikemna YouTube-onaba re·bajaenga, video-ba upload ka·jaenga. Na·simang sengaibo. Saobarangde da·o gopet petkuenga. Aiao. Aiao, iarangde. Peak-ona re·angbonora. Maidakesa kal·engjok. Aiao, aiade 2 kill ong·jok. Mainan dakarangko add ka·ataming. YouTuber aranasa inure add ka·atachim maidake gipinrang re·bajok. RC mode-ara alcohol-igan guild ni heba. Kal·an changjama maidake kal·tokenga. Peak-ona ra·dongbo gariko. Da·ode chade YouTuber arasa re·bachim custom-onade out-ni donggija. Da·ode amokprang kal·tokenga. Indakemna manderangni channel-kode anga uiachenga, intango WhatsApp number-niko, WhatsApp gita biatainok ne. Manderangni channel-kode. Indakemna description link on·atgen anga. Link on·atokgen. Description link-o saobarang comment aba ka·atbo, subscribe ka·atbo aro comment ka·atbo ne. Jean subscribe ka·atengachim. Dakan dakdoe kal·tokenga, name kal·tokjaenga. Ianode, ia dakgriktokaia hone. Iano dakgrikenga nibo. Aiao. Mai dakba manderan, heis. Ia MC, RC mode-rangba alcoholic-ani, thais sala. Mai dike kal·engjok. Sawan add ka·ata ni dakbarangko. Report ka·ataigen ade. Nameba kal·ja menja bisong. Mai dakko manderangan. Custom room-o rules-ko aganaming, group-o chat-o rules-ko aganaming mai dakko manderangan uijamaia. Siakon. Da·o Peak-ona re·batokengjok. Iaba bachin ruramengaming Peak-ona re·babo nimna aganatamde gimikkon. Angade kal·ja maiba video tarina se·bene, indakemde anga kal·achim, angkoba goe rosrangaia, kal·an suk ong·ja da·alde manderang namikparang. Da·on gnami, da·on kal·taioba, custom create ka·e kal·taioba ian Alcoholic-an guild-nin goaia. Kal·an changchakon da·on kal·oba Alcoholic-an guild-nin goaia. MC moderator-na, RC moderator-na mai ingiparangan. Name agane kal·oba friendly match video taritokna inge kal·oba. Maidaken aganakon ra·tokja. A·chik Jat YT. Degende A·chik Jat YT-ni channel-ko na·song u·iangen. Bede da·o channel dal·baengaha. Degimde ripeng na·song mesokna. Ia angko gogipa ian. Iaba Alcoholic-an guild-nin. Nige dakan dakti kal·e roaia. Report ka·atako uiariade. Iare 5 kill ong·jok, aiao. Dakpe goe kal·e roenga. Aia, name agane kal·oba, maidaken. Manderan u·israngjakon. Pikona indake gari ra·doba buni sakantenga. Donai bida indake. Last-o booyah, last ranking-o booyah. Last ranking-o booyah man·na nanggen da·alde, gario. Iade gona mijok, aiang. Mai dakgipa mande, hais. Mai dakgipa mande nangkon report ka·jamang, kal·na changsangde me custom-kon. Agane on·e kal·engon, agane tekteke on·engon, mai daken ma·sijera. Plus mane bong·jea, rank up ka·chi bong·jea. Custom room-rango. Name kal·giparangni kal·akoha dakan daktui galenga. Ai, bisongde sakgni gopepetenga. Au. Gopetpetenga, gopetpetenga. Sakgnin. Ia Chrono ingipa sawarang hajok. Oh, ia Garo Blood Team-ming, aba Garo Girl Gaming Boost. Dokani bisongni channel-ko na description link on·atengane, subscribe ka·atbo. Sakgninikon. Aro gipinrangniba donga. Subscribe ka·atbo. Bisongko na screenshot ka·e ra·angjok. Ian gitake nanga link share ka·roroaigen. Tournament ge·sa indake ong·atroroene. Gimikan bang·a dakple. Angni channel-ko share ka·atbo, share ka·atbo ingipa. Gimiknikode man·ja. Ia indake daken YouTuber-rangko indake ge·sa tournament dake ong·aten. Anga share ka·roroataigene. Indake screen-o mesokatnade man·dika ne. Screen-o mesokatemna sakprakoniko share ka·atade man·dika. Indaken ge·sa tournament ong·atemna ia Amikani YouTube channel donga. Ia Amika channel-ni owner nimna aganataigene. Ia indakgipa YouTube channel-ni owner, indakonde bian nimna aganataigen. Indakende Garo Girl Gaming Boost ian goe kal·ani gimin ka·o nange bede 11 kal·na am·enga shrinking-o. Indakende da·o iarang MC, RC ingiparang mai mai ingiparang gopepetenga. Name agane on·engachim custom indake dake indake kal·na dal·de nimna, YouTuber ara nimna. Name kal·ja bisong, kal·na changjama, mai sia jotakon bijama, mai dakjama. Ma·sija. Gopetpete kal·enga da·oba guatjok saksa. Thais. Name agan, name kal·na agano, name kal·jakba den dika. Iaba da·oba gona mijokne, gona mijok. Mai dako mandeni 6 kill ong·jok, plus 10 ong·jokba Grandmaster sukangnok. Mai dako manderangko net ka·atare. Kal·an sangsangjama ia. Agan tektek on·engan gitake niki kal·bonon, mai dako manderan. Ia go modarun bate name kal·engachim danang. Dorskan kam ong·aja. Ia goha gopepetenga. Ia naba Grandmaster sukangjok custom-rango. Name kal·na agano gopepetenga. Badi tournament ong·a, badi gogipa tournament ong·jachimba. Ia Alcoholic-an guild-ni gopepete kal·enga. Mai dako manderan. Thais. Thais sala. Niaba nisangjang bisongni kal·ako mai dako manderan.